Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 12 siq baqla tiqnan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, Miqyaer dawqluf mae laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 1-anr nae 6-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf nuima shaqzanq taqmr. Miqyaer-anr jan-awq. Ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Ngar nawmaf gharduq jawrzar lavsav ler ma. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, maqza laer ngar dawrcoeni aer ma. Ngar jawrzar lavsav ler ghaq ngae, nawmaf-anr par sheuqlaf le-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma. Ngar le-eu laer ghae-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma nawmaf siqnya mae. Tormav aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqgar le-eu laer ghae-eu ngamaf maqsiq nya nya. Nawr le-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma ngamaf aqjox-aer siqnya nmr. Tormav-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Kuirsiqma aryamq-anr aqdui ghawqmya jeq ghawqmya pov yadawq-eu mae. Lawqliq irnya ni miqdzaq nyoerlar gar aqdui yadawq-eu mae. Aqdui Kirsaqmar lafsawq zeur-ir ngae, pyur bifduq-anr tiq ghaq maeqnan tiq ghaq yawf-awr yadawq-eu mae. Kirsaqmar bawq-iq-anr nymrjir yawqjir navluf larkeuv gar yadawq-eu mae. Aqdui dzaqmawf-eu dzar tiqbyan ni shardanr taq-euq hawqjae-anr jawqler-eu gharduq yadawq-eu mae. Aqdui nae za-euq ghoer-eu gaq-eu Kirsaqmar lafsawq deuq banhaw-eu gharduq aqdui yadawq-eu mae. Aqdui kharya dawq-eu heudeuq dawqtawvluf, Kirsaqmar bawq-iq-aq, aqdui aqmyanmyan ghaeluf-eu bawq-iq nuideuq-anr maqdur-eu bawq-iq tiq hmq pyeuf-eu garkawv, aqdui-anr lavnoeq gar dur-eu mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lof-aer aqdui khawf Yeqsur-anr dawqluf-eu mae. Aqyawf-aq, aryamq ghawqmyanrni dawqluf-eu Meqsirya pyeuf-eu khawf, mirtsaq dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu ghaq lof-aer maqoe-a siq. Khoermirnae, Kali nyiq pov tiqpov zale gar aqdui dawqluf-eu ma. Miqyaer ghae dawqluf-eu Miqyaer pyeuf-eu garkawv, Kirsaqmar aqdui-anr binoeq dovlar-euq mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr mawrnya ni, aqyawf maqngeur lawnmr-aq, aqyawfmaf byov-ir jir taef-a laer hageuf ni, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr laqkhaq tiq caer hageuf ni, aqyawf nae iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr aqyawfmaf zani, aqyawfmaf iqbax noeqpov ni aqyawf dawqluf-eu mae. Aqyawf nyiq pov tiqpov par zale gar aqdui dawqluf ngae, aqdui iqbax noeqpov gar aqyawf dawqluf-eu mae. Aqdui hawngae Miqyaer zale-eu yawmyaf nga laer noeq-eu khoer-aq, aqdui iqbax binoeq pov-eu gharduq aqyawf nuima ghawqmanrni taq-awr dawqluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq taf-eu gharduq dawqluf-eu mae. Aqyawf aqdui gharduq aqli lizaq Yeqsur lof-aer daefle-awr, yawrzaq lof-aer lawrnaeq-eu khoer-aq, aqdui-anr cawqcawq taf-eu gharduq aqyawf luvdanq bae-euq mae. Nymq-anr aqdui yawdaef daefluf-eu lafkhoer, aqyawf-anr kakhof-eu ghaq hawr-eu Sanqpaq Miqyaer lof-aer hageuf naeq gar dawqluf-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr taeq duidui ngae, Sanqpaq Miqyaer ciqcurni dawqluf mae. Naqler-awr aerkhof naeq-eu ghaq maqjawr lor. Ngar jawr ma laer yawkawr-aer aernaeq yawr. Miqyaer sarjax zif-eu lafkhoer dawqluf mae. Aryamq-aq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr sar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de.